batu yo peke wanaanza impose Yesu. Yesu kwenye anaikala anasikia mbona walikia nilomba service? Memo peke walikia nilomba service na mashirika niko na ubiri banaanza sema nini? Anastahili huyu mtu vraiment Yesu katayo itike, utakuwa umetukosea shema tatuwa kusikia hapa. Huyu mtu anastahili service, uende kwake. Uende fanya nini? Uende kumfanyizia beko na lomba. Anastahili kwa nini? Kwa sababu anapenda taifa letu. Kitu kia kwanza, huyu mtu haiko sawa sawa na wengine. Haiko sawa sawa na haba depute wenye tuko tuna vote sahi. Ukiwalizia maisha potelea wapi mwa hivi tabako wapi? Kila mtu yuko mashaka, alimashaka. Anasema kila mtu apambane na hali yake. Bako wapi? Kishasa, wengine kukimbia. Sasa tunaanza fanya maeleksio. Banatuletea ngapi? Chumvi na ma t-shirt na ma sensa wana mchanguli. Umfagiria efranga kakamara. $21,000 okumwezi. 21,000 mile kalima 12 na chiguma par mois. Wewe alikupatia nini? Chumvi, sensa na makayao, na wala umuchakule na hakufanya kitu. Si bote walishenda sahi. Banapenda taifa labo? Banapenda taifa labo? Okay. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema nini? Hapo bakafanya nini? Bakaanza kuambia Yesu, usitukosee vraiment. Shie wote kisu tuko hapa tuko reconnaissant na huyu mtu ni tofauti na wengine watu. Anapenda taifa lake. Tupate wapi mwanapenda taifa lake? Yeyote ule mwenye anatupenda na shie tutamupenda. Mwanatupenda na shie tutafanya nini? Tutamupenda. Haiko vile. Hatuna dosie shie na oliao, lakini mwanatupenda na njoo ule. Wengine watu walisema tumufanyizie kwa sababu anapenda taifa lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyuma ya pale Yesu anasikia. Banaongeza kitu cha pili. Banasema nini? Kwa sababu anapenda taifa letu. Anapenda taifa letu cha kwanza. Naye alitujengea sinagogi letu. Na huyu mtu kwenye tuko tunaabudia, yeye ndo alitoshaka pesa yake akatujengea nini? Sinagogi. Manake kama shehe wote tunaijua ule Mungu, kama shehe wote tunafuata ule Mungu, yeye ndo mwenye alitujengea kwa tunaenda kutafutia ule Mungu. Vraiment kama wengine wangekosa kupata kwa hii baraka yako Yesu, iko sasa tungekuambia zibakiane wewe peke. Huyu mtu hapaswi kosa. Kwa sababu anapenda taifa.